Ахәылбыҽха асааҭ 5 шыҟаз амшын аԥшаҳәаҿы ауаа аизара иалагахьан. Иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа асценаҿы Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр ақәгылара аҽазнархион. Ҳара есышықәсагьы ҳхы алаҳархәуеит, даара ҳгәы иахәоит. Уанӡатәи иҳарҳәоз ҳапрограммақәа ҽакын, иахьатәи иҳарҳәо ҳапрограммақәа ҽакуп. Ҳауаажәлар иқәынхо зегьы-зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, агәабзиара, агәамч, аиҵыҵра Анцәа иҟаиҵап, аҭынчра. Убри аамҭазы инахарамкәа Аԥсны аҳәынҭқарратә символика иазкыз астенд акәзар, ауаа рацәа аднаԥхьалон. Аԥсуа жәлар рызегьы еидызкыло ныҳәа мшын. Иахьатәи амш еиӷьу иарбан ныҳәоу иҟоу, ҳаԥсуа флаг ишәыршәыруа иаҳхагылоу ҳафлаг, абри амш ныҳәара азгәаҳҭоит иахьа. Аԥсуаа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит абри афлаг аиааира ду аман ишаауа еиԥш, абас наунагӡа аиааира рыман Анцәа инеишьҭлааит ҳауаажәлар. Аизҳара ду Анцәа ириҭааит, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, зегь рыла аманшәалара роуан Анцәа иҟаиҵа. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ақалақьуааи уи асасцәеи ирзыԥшын даҽа усмҩаԥгатәгьы. Асааҭ 6 рзы еиԥш араҟа рҽеидыркылон ахортә капелла «Абзиабаҩцәа». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы апрограмма инақәыршәаны иқәгылоит аҳәынҭқарратә капелла. Апрограмма сааҭк ицоит, азал акәзар, уаала иҭәуп. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡеит еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Аҳәара уадаҩуп амилаҭ бираҟ атәыла иасимволны аҟаларазы аԥсуа жәлар знысыз амҩа. Аҭоурых уазхьаԥшуазар, абираҟ аԥҵара ус имариамызт усҟантәи аамҭазы. Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны иҳаланхоз рмилаҭ ахаҭарнакцәа рыцырхырааны уи иаҿагылон. Аха убас шакәызгьы аԥсуа патриотцәа ирылдыршеит аԥсуа бираҟ аԥҵаразы азакәан адкылара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа абираҟ аԥҵаразы акомиссиа алахәылацәа дыруаӡәкын. Аԥсны ихьыԥшымра иуаанӡа ари азҵаара шьҭаҳххьан, аидгылара иабираҟны абри иара ахаҭа напы аҟаԥшь, аԥшьтәы аҟаԥшь мацара аҵаҵаны иҟаҵан, ашьҭахь Аԥсны ахьыԥшымра закәанла инышьҭақәырӷәӷәа абираҟ, аҳәынҭқарратә бираҟ ишашьашәало, убыс ишақәнаго еиԥш иҟаҵаны, аспециалистцәа адгаланы, саргьы убысҟан агеральдика акомиссиа салахәын, кырантә еимаҳкхьан, иаҿаҳкхьан, иахьа ҳажәлар рзыҳәан игәазырҳаган, игәырдуган иҟоуп ҳбираҟ. Аибашьраан ҳаҷкәынцәа убри аҵагылан еибашьуан, аиааира ду ргеит, зхы ақәызҵаз инадкылан Анцәа ириҭааит. Ҳара иаҳуалу иахьа зыԥсы ҭоу иҟоу ҳбираҟ ҳаҵагылан ҳҳәынҭқарра аизырҳара, аԥхьа аагара. Аԥсуа бираҟ амш азгәаҭаразы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресси. Ҩышықәса адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс ахьӡала ари аныҳәа мҩаԥаҳгон сынтәа, аҿареи аспорти рзыҳәан аҳәынҭқарратә хеилаки ҳареи ҳнапқәа еибаркны еиҿаҳкааит. Хымԥада, ари аныҳәа даара аҵакы змоу ныҳәоуп. Аидеологиагьы ацуп, аҿар рааӡарагьы ацуп. Ҳара зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри абираҟ иахьҳамоу, иахьа иҭахақәаз ҳаиҳабацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иахьа игәырӷьо мшуп. Ара апрограмма даара иҭбааны иҳамоуп, ахәыҷқәа рзыҳәан иҟоуп аҟәша, адуцәагьы рзыҳәан иҟоуп аҟәша. Ҳгәы иаанагоит, иахьа абра имҩахыҵуа зегьы даара ибзиаӡаны раамҭа мҩаԥыргоит ҳәа. Абри амш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа ируакын афакелтә ныҟәара. Амш аилашәшәамҭазы уи иалахәыз аҽеизгара иалагахьан. Ахәаԥшцәа ракәзар, урҭгьы цәашьыркыла аныҟәара иазыԥшын. Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы минуҭқәак рыла иалагоит афакелтә ныҟәара. Ара иныҟәыргараны иҟоуп иахьатәи аныҳәа символ хада 20 метра иҟоу аԥсуа бираҟ. Ари акциа иалахәыз рацәан, аҟазаратә коллективқәа, аҿартә хеилакқәа, аспорт секциақәа, аволонтиорцәа уҳәа агәаҳәара змаз зегьы. Аныҟәара зырԥшӡоз иреиуан аилазаара «Мото Аԥсны». Амотоцикли амаланыҟәеи ирықәтәаз, абарабан асыҩцәа, ацәашьы назгоз, абираҟ ҳаракны изкыз, абарҭ зегьы аныҳәатә усмҩаԥгатә даараӡа идырԥшӡон, ахәаԥшцәагьы уи гәахәарыла ирыдыркылон. Анаҩс асценаҿы иқәгылеит акәашаратә коллектив «Кавказ», Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр, ансамбль «Шьараҭын», ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума», амилаҭтә кәашара «Ааурашьа». Ажәакала, хәыҷи-дуи ирзеиҿкаан аныҳәатә программа. Аныҳәатә хәылԥазы рхы аладырхәит Аԥсны анапхгара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ирыдысныҳәалоит зегьы аныҳәа ду. Ҳәара аҭахума, иахьа иҟоуп азҵаарақәа иӡбам, иахьа иҟоуп апроблемақәа рацәаны, аха Анцәа ду ус иҳәеит, Абиблиа ус ануп, есымшагьы агәра ҳгалар ауп аҭагылазаашьа шеиӷьхо ҳәа. Убри убыс иҟаларц аус аауеит, иҳалшо ҟаҳҵоит, зегьы аныҳәа ду шәыдысныҳәалоит. Аамҭа шынаскьахьазгьы ажәлар аимпра ргәы иҭамызт. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.